Dans ce village, sortir à 1 heure du matin était déjà une erreur. Mais Alicia ne savait pas que quelqu'un l'attendait dehors. Depuis longtemps. Après le dîner, ils échangèrent quelques mots, des gestes simples, puis le sommeil les sépara. Dehors, le vent soufflait violemment, frappant les tôles, glissant entre les arbres, comme une présence nerveuse. Puis soudain, plus rien, un silence brutal, anormal, pesant. À 1 heure, un bruit fendit la nuit. Toc. Alicia ouvrit les yeux, son cœur se serra. Un deuxième coup. Toc. Elle retint sa respiration. Pas de voix, pas de pas, juste ce silence oppressant qui semblait écouter avec elle. Puis, des bruits de course, rapides, désordonnés, une voix lointaine, indistincte. La peur la poussa vers la porte. Elle hésita, mais ouvrit. L'air nocturne la frappa comme de la glace. Vide, le village dormait, mais quelque chose attira son regard vers la parcelle voisine. Un enfant, petit, frêle, accroupi, immobile, à cette heure, à cet endroit, un enfant d'environ 5 ans. Seul. Alicia sentit une angoisse irrationnelle ramper sous sa peau. Elle fit un pas hors de la maison. Le froid s'intensifia instantanément, pas le froid de la nuit, un froid vivant. L'enfant ne bougeait pas, ne clignait pas, ne respirait presque pas, il la fixait, avec des yeux vides, sans émotion, sans vie. Alicia murmura d'une voix tremblante, « Mon petit, que fais-tu dehors ?» Aucune réponse, mais alors qu'elle avançait encore, elle comprit, ce n'était pas un enfant perdu, ce n'était pas un enfant du village, car soudain, elle entendit derrière elle, la voix de son fils, endormi, depuis la chambre, qui chuchotait dans son sommeil, « Maman, pourquoi il est encore là ?» Alicia se retourna lentement, le cœur arrêté, et quand elle regarda de nouveau vers la parcelle, l'enfant n'était plus accroupi, il était debout, juste devant elle. Depuis ce jour leur nuit n'était plus que normale mais troublant, voilà pourquoi il ne faut pas ignorer les interdits qui sont là pour éduquer et instruire. Like, partage et abonne-toi pour soutenir la chaîne du Frisson.